Jacques Benoît, à défaut de talent. Il serait court de penser qu'il ne taquinait pas les muses. Toutes, car ne doutant pas de ses multiples talents, il n'en délaissait aucune. Sauf qu'il chantait aussi juste qu'une casserole, s'inscrivait en faux par des poèmes qui ne rimaient à rien, et que souple comme un verre de lampe, il dansait tel une poupée de son sur une musique grinçante de sa composition. Toute inspiration lui échappait. Ce n'était pas faute d'espérance. Dans cette attente, il fourbissait ses armes afin de ne point être surpris par un soudain besoin de faire montre de quelque jolie tournure. Du papier, des plumes, burins, gouges, brosses et pinceaux encombraient son atelier vaste comme un garage de concessionnaire automobile. N'y manquait qu'une panoplie de clés à molette. Un touche-à-tout cet artiste raté. Il n'hésitait pourtant pas à se lancer dans l'improvisation de l'ouverture d'un opéra. Il craignait de ne jamais parvenir à composer un final ample de mouvements, même en deux mesures et trois temps. Comme quoi, il se targuait aussi d'harmonie. Il lui fut difficile d'admettre que personne ne naissait plus Amadeus, Victor ou Léonard. Pour eux aussi, le talent ne fut qu'incessant travail, le génie n'étant que l'étincelle indispensable pour allumer la mèche. Il finit par comprendre. Peiné, il ferma alors sa porte sur ses désillusions et s'en alla s'asseoir au bord de la rivière. Là, solitaire et malheureux, la tête perdue, il vivait enfin ce qu'il ne savait créer. Le balai bleu des libellules sur le champ murmuré de l'onde, qui va, la trace hésitante d'un vol d'hirondelles comme le trait d'un dessin d'enfant. Le tableau mouvant des taches de lumière et d'ombre jetées par le soleil à travers les aulnes. Un ensemble de sentiments de partition simple et belle, à pleurer, inaccessible à celui qui ne sait ou ne peut. Il ressentait le poids d'une profonde amertume. Il se voyait au fond d'un gouffre d'où il doutait s'échapper un jour. Mais que créer encore? Il se mit au ricochet.